Okay. Talbos kamote. Talbos kamote. Malunggay. Lagyan natin. Sabawan natin. Ganyan lang yan. Sinabawang, talbos kamote, malunggay. At lagyan natin ng okra. Ayos. Happy Friday. Palo muna tayo ng ampalaya. Ang ampalaya ng luya. Luya yan. Luya. Pakuluan natin. Ganyan natin. Okra. Okra muna. Yan. Okra. Ating bagoong Mahika tuna dayok from Jensan. Sabigan natin. Okay, lagay natin dito. Bagoong. Oops, tama na yan. Hindi na pag sobra. Tapos lagyan natin ng dayap. Ilocano dayap. Para sausawan sa ating ulam. Yan, dayap yan. Dayap Ilocano. Yan, may laso na. Ito, bagoong. Yung may kamatis. Wala nang kamatis, sili na lang. Yun. Bagoong, laso na. Sibuyas. Yan, dayap. Sausawan natin. Sunod natin ng malunggay. Malunggay, buo. Yan. Yan lang kasimple. Yan. Ulam na yan. Tapos yung talbos kamote huli. Kuluan lang natin. Ito yung solid na ulam ng Ilocano. Gigirin na yung tubig. Oh. Sabihin yung vitamins niya lumalabas na. At natin iimas nga si Dalakay. Pampapig sa lakay. Okay. Talbos kamote. Last. Talbos kamote. Doom. Yan. Tapos pwede nating kainin. Yan ang ulam natin, lakay. Simpleng buhay, lakay. Yan, lakay. Okra, malunggay. Talbos kamote, lakay. Okay, ayos na, lakay. Yan. Kunin natin. Yun. Oh. Yun. Yun, lakay. Sarap. Tapos, lakay, ito. Yung soup para sa atin. Pampalakas natin yan, lakay. Yan. Diba? Yun. Ito ang soup, lakay. Pwede na tayong kumain, lakay. Okay. Nahan tayong kakabsat, mga lakay. Yung sabaw. Yan. Galing Karuba, lakay. Yan. Thank you, Karuba. Bagoong, lakay. Yan. Biyag ti Ilocano, lakay. Simpleng buhay, lakay. Okra, talbos kamote, malunggay. Ang malunggay natin, lakay, buo-buo. Yan. Buo-buo, lakay. Yan. Okay. Mahan tayo, lakay. Ayos, lakay. Mahan, lakay. Yum-yum. Sunod natin ng malunggay. Malunggay, buo. Yan. Yan lang kasimple. Yan. Ulam na yan. Tapos yung talbos kamote huli. Kuluan lang natin. Ito yung solid na ulam ng Ilocano. Gigirin na yung tubig. Oh. Sabihin yung vitamins niya lumalabas na. At natin iimas nga si Dalakay. Pampapig sa lakay. Okay.
Talbos kamote, last. Talbos kamote, dome. Yan. Tapos pwede nating kainin. Yan ang ulam natin, lakay. Simpleng buhay, lakay. Yan, lakay. Okra, malunggay. Talbos kamote, lakay. Ayos na, lakay. Yan. Kunin na natin. Yun. Oh. Yun. Yun, lakay. Sarap. Tapos, lakay, ito. Yung soup para sa atin. Pampalakas natin yan, lakay. Yan. Diba? Yun. Ito ang soup, lakay. Pwede na tayong kumain, lakay. Okay. Mga tayong kakabsat. Mga lakay. Yung sabaw. Yan. Galing Karuba, lakay. Yan. Thank you, Karuba. Bagoong, lakay. Yan. Biyag ti Ilocano, lakay. Simpleng buhay, lakay. Okra, talbos kamote, malunggay. Ang malunggay natin, lakay, buo-buo. Yan. Buo-buo, lakay. Yan. Okay. Mahan tayo, lakay. Ayos, lakay. Mahan, lakay. Yum-yum. Ayun. Sarap. Talbos kamote. Talbos kamote.
Mm. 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 Ang sabaw. Luya lang to, luya. Sarap. Mm. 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 Gimana? The best. Mm. Ay, ang sabaw. Ah. Malunggay. Mm. Hindi ko maubos yung kanin. Ang dami. Busog na ako dito. Gulay pa lang. Munggay, solve na. Mm. Kailangan katain. Fibers yan. Para ma-digest. Mm. Okra, last okra. Mm. May lasuna. Mm.
Mm. Sabaw. The best. Pusin natin, sayang. Wala na. Last bite. Thank you, Lord. Last bite. Thank you, Lord. First bite. Thank you, Lord. Kailangan maging grateful sa lahat ng meron ka. That's it. Sabaw. Ayos. Thank you, Lord.